Kadokave fans tame, adap kangsam akardom. Lasi non neli labangso vlogs mate labangso video simar abang ke lalo. Neli nanglitum aphan asapso nangpachini mate nangpaklang pon kangtung abang ke lalo. Pini ladak neli rong kopi aphan lone labangso dak JCB pen non dumper along longle abang thokbom, lasi labangso alongle konat antong ponji ne lapen konat tong kethok damji ne, labangsi neli nanglitum aphan pachini kangtung mate neli sitame kachini kangtung do, lasi jo non longle abang thok-ibomlo, jasemet pen neli non kedo ladak abang ke la nelitum arong SGB ahem lo. Lasi jasemet pen ke non la nanglitum theklong-ik tahai po. JCB pen non hala dumper along hedi longle thapbom, labangso dumper, labangso longle konat antong kethok dam ne, konat tong ponji ne, to, tangte lale lang-ik na. Lasi don marlitum jo. Longle abang non pangsombomlo ladak. Labangso longle dak pangsomlo lapen non hala jasemet pen abang ke hala dumper abang non kethok dam damjuilang. Lasi non dumper abang vangthulo pulote labangso longle ako dumper along thapthupo. Don marlitum jo dumper nangle thulo. Lasi non ladak ako labangso dumper along labangso longle thapthulipo. Lasi ladak pensi ako along kaprek adim hala dak ponthulipo. Lasi to. Tangte ladak lapu longle kethap le nanglitum nanglangdun-ikbom tha de ho. Lasi labangso JCB sitame along kaprek, anut kaprek a-JCB kalilo. Labangso JCB sitame non helang kenam. Labangso JCB sitame la nelitum arong a-JCB lo. Isi Thetan committee do nelitum arong, self help group, Vo Terang self help group pu. Alanglitum ahin pensi labangso JCB abang ke kenamlo. Amatsi non abang ke rong isi atum sitame kejoi ke abang ke dolo. Jasemet pen non labangso alongle kepon pusitame labangso JCB si enlonglo. Lasi to, konang langdun-ikbom tha, jasemet pen non thap-ikbomlo jo. Dumper hini, isi non isi do-iklang, lasi labang isi lo. To, lapu nanglangdun-ikbom tha de ho, don marlitum. Si don marli non ke dak thap tanglo, neli dunpo, konat tong kethok dam ne, to nanglangdun-ikbom tha de ho. Neli sitame jo angsong karlu dunlo de, don marlitum. Jo. Okay, driver lo. Labangso dumper driver lo, lapen lapu abang ke checker, handyman. Lasi to, tangte konat tong ponji ne, lasi non nangtum nanglangdun-ikbom tha de ho. Hala abang ihumlo. Labangso atovar bihek ajoine, kedam athai ave ajoine labangso gari damjuilo pulo tangte lasi ako labang vangthupo. Jo. Lasi jasemet pen abang ke non kenangji abang ke, kechengsi abang ke la tovar abang helo kenangji don marli atum nelitum arong sitame. Jasemet pen pen ladak ke non het jong arong ta kalilo, Rongban lo, lasi ho, pina-an aningkan ke dolo ladak. Lasi household pen sitame non pu-an sitame tovar abang ke di, lapusonsi dobom. Amatsi isi kasiksak koson ke labang lo, tovar ajoine lo. Don marlitum jo, ladak helo kethokji. Labang kopi asai hem ne, labang mistri atum aphansi labangso hem kekim kerang, labangso mistri atum aphansi arju nangkokpo. To. Tangte lapu nanglangdun-ikbom de don marlitum, neli ma nangpachini-ikpo. Don marlitum, neli non gari along pen kesunglo de ho. Aru nangsuri kalo jo. Non abang ke so dumper athak kapachi-u loklo la. Longle kethok la, longle paklo bane athak kapachi-u loklo jo. Hala ke handyman lo. Lapen ahem abang ke lahenlo don marlitum, non ladaksi longle kethokji adim lo ladak henlo. Lasi kopi ahemsi dak kekim kerang ma, lapen kopisi, pi aphansi labangso longle dak thok nangkok ma, labangso alam neli hala labangso kekim kerang ladak mistri do neli. Labangso mistri atum aphansi neli arjupon-ikpo. Lasi to, nanglitum nanglangdun-ikbom ha. Jasemet pen ke mistri atum lapu anatsi do. Non sai klembomlo. Lasi kachiniji aphan alomso apor mistri aphan le arju-ik nang. Labangso hem kekim kerang ke nanglitum lo di? Kalang lo. Kalang lo di. Jasemet pet abang ke mistri nanglitum helo, lasi labangso ahem kekim kerang along mistri bang ko-an do nanglitum? Nelitum banghini. Banghini. Tangte labangso hem kopi aphan lo? Labang ke ilitum kelun kekan ahem aphan lo. Oh. Labang ke mane stage. Stage. Tangte nanglitum labangso ahem pini non an ni ko-an lo nanglitum kim kenang? Ti level abang ke nelitum ni 23 ke enik del. Ni 23. To. Tangte labangso komantu an tang unji nanglitum? Non derma abang nang-iklang. Derma abang nang-iklang di. Nanglitum keklem kedam lapuson kasiksak ke ave di? Ave, ave, ave. Non marlitum labang ke yo. Ladak mistri atum kaboha adim bon. Jasemet pet non abang ke hap chek si dolang yo. Oh, lasi don marlitum labangso hem lake kedo hem lapuson ke kali. Jasemet pet ke ladak kelun kekan ahem pu. Kelun kekan ahem pulo tangte labang ke stage. Isi stage ahem lo. Lasi kelun kekan ahem jongsi lapu-an kethe pulote yo. Neli sitame isi ning arong mevelo, athe nelitum arong lapu-an kepaphilang, tovar pen danglok kadokave kenangji ason an sitame nonpu an sitame avepinlang. Puvoiphit sitame pining an abang ke kelun kekan ahem an abang ke do-ik chilo, lasi nelitum sitame ning arong lo. Jo. Halapu ta kaprek kalilo, lata dak nelitum along ariso lo, nelitum arong. Jasemet pet pet abang dak nelitum arong abang ke jasemet pet neli hala kedamtang lamarjan along sitame nangchethan-iklo. Labang ke ladak Lumbajong lo hela constituency abang ke, lasi jasemet pet neli rong pulote lake ladak Manja, Nongtu Lurlangso, Dikoi Terang arong lo. Lasi non ladak neli rong ladak pathu aklam along amat lo yo. Pathu aklam along amatsi labangso kelun kekan ahongjai abang ladaksi kekim lo. Lasi jasemet pet abang ke nelitum aningkanvang sitame lapuson kelun kekan pen danglok ason ason amung nelitum kachepate sitame biponpon, lasi halabangso along jasemet pet abang ke nelitum kasiksak dam abang ke lalo, kelun kekan ahem pen ajoine abangsi kasiksak damlo. Lasi pining het sitame, pining lethot het sitame ladak nelitum labangso permanent stage kave ajoine nelitum jo lahenlo. Chukit labangso stage abangsi nelitum chek pen sitame kimrang nangkoklo. Labang ke pachulom Chiti achiklo niphai 17, halabangso phi phu kachikimo amei kepado ahut sitame lapuson permanent ahongjai kavedet ajoine nelitum chipaduk chipalak pen chirung chirek pen sitame chek chenamsi riso ejang kadokave chingrumpet pensi labangso phi phu atum aphan kachikimo amei sitame, ahongjai sitame labang chek pen sitame nelitum kim nangkoklo. Lasi isi ning karong meme kejoi ke aphan la non abang ke ladak permanent kelun kekan ahongjai sitame nangkim-ikdetlo apot labang ke nelitum moning pen abang ke nelitum kejoi keji abang ke lalo, non ason lapuson chek pen nelitum kimrang jokplotpo. Nelitum arong lapu-an adon ke-onglo, kethelo, don 100 pleng-etlo don marlitum. Don 100 pleng-etlo, laso pen nelitum arong jasemet pet pen abang ke kave ason, kachingthur nangji ason dopiklang, lasi la kelun kekan ahem jongsi isi tangdetlo pulo tangte labang isi kechengsi angtheklo pusi nelitum chemathalo. To, tangte nanglitum lapu nanglangdun-ikbom tha. Don marlitum jo. Hepik. Lapen labangso ahongjai mate labangso stage ke prekpikji don marlitum. Ladak abang ke isi nelitum adim abang ke paklangklepin asonsi non abang ke ladak abang ke isi kepaklang thulo. Jo. Lapu abang ke jasemet pet abang ke labang isi atovar lo, lata isi atovar dampo, lapen halapu abang ke kosonlo pupo, isi barpi barso kedo nalo, lapen ladak abang isi green room pupo he. Lahai lo labang ke. Jo, don martem. Lapen ahongjai binong abang ke lalo. Jo, ladak pen haladak anlo labang ahongjai binong lo. Lapen hala pu arai sitame do, barpi barso kedo, lapen kadokave pe ri kachesile la jasemet pet pet la kekan, kelun kekan kachepate atum he. Lapuson green room pupo lapuson dolo ho punat abang. Lasi jo. Non labangso alongle thok-ik bomlo la labang jasemet pet ladak kethok abang ke la isi tovar he, tovar aphan hedi, mo jasemet pet ladak pen pu arlo krak pen ladak kethok damji aphan he. Labangso tovar si non thok-ik bom, mane simar-ik bomlo. Oh, lasi don marlitum non abang ke dumper pen kadokave roitang-etlo, non abang ke JCB pensi ladak hongjai along amatsi non abang ke ladak longle abang thap bomlo, papleng bomlo. Jo, kadokave nanglitum lang-ik tha, hedi nangpaklang pon thekpo. Lasi don marlitum non abang ke neli video sitame dingpiklo bon, lasi kadokave neli nangpaklang ponlo, lasi non abang ke neli labangso video neli la-an pensi ington pon-ik kokpo, lasi nanglitum kadokave neli video nangkelang dun korte ingjir, lapen bisar bisar apurun lapen kadokave kethe keding, kehai kehai pi atum an sitame nanglitum aphan ning kangsam pen choro parpiklo. Lasi nanglitum labangso video jongsi ning dok mate langmesen pulote nanglitum like pi tha lapen kopine karju angtung mate kopine neliphan nang kechokche mate kopine dokok pulote nanglitum comment box along le nangpi iknon. Lasi nanglitum lapen la neli channel anso si nangpachethang pon ingtung pulote nanglitum labangso video sitame share ik deno. Lasi pini vlogs mane pini video abang neli la-ansi ington pon-ik kokpo. Kardom.